sì ghjunta cù st'infurmazione? Cumu sapete? Eh bè, t'aghju da spiegà, ùn sò micca infurmazione, aspetta, Jean-Cam. Incù Lelè ci semu ghjunti pà fà una terapia, perchè hà dettu chì sò troppu stressata, m'hà datu Xanax, Prozac, rien qui passe, ça me fait l'effet secondaire. Chì hè Jean-Cam chì m'hà datu stu stressamentu? Sì propiu un psicologu, psicologu di quà, psicologu? Ah, oh, psicologu, il a eu le chien que puissant, il a eu un cerveau. Ah, cumincia micca à cuntrarià mi cusì, eh? C'est fou, si monte la sega, si monte, eh. Digià chì sò andata à vede una nutrizionista, mi vulia piglià 1200 euro pà fà una presa di sangue. Nò, ma mi sò pigliatu un guccì à a piazza, eh, faticoni. Tu m'étonnes, t'as ragiò. Ma dimmi, cosa faci tù? Allora, stà à sente, m'anu iscrittu à la furmazione, tantu chì l'altra volta, a tipa hà dettu cum'è chì j'ai été recalé au concours du conservatoire. Ah, mi stona, hai fattu 10 anni di prima annata in dritta in Corti. Eh, allora, t'aghju un formateur. Ouais. C'est clair. Ubriacone infinitu, biaccese, hè andatu à l'aperitivu, ùn cunnosce mancu l'opere di stu museu. Chì fù, ah, una ciucca!